G'uiˬsha haꞈ shaꞈ ve pa taw leh yaꞈ nyi htaiˇ kaꞈ gaˇ, a shaꞈ g'a te jehˇ ce cawˬ leh, G'uiˬsha pa taw meh. Hk'e ve awˬ chawˇ paˆ liˇ biˇ hkawˇ naˉ tawˆ ve le laiˬ g'a cawˬ sheˍ yaˇ leh, chi teˇ hpaˍ nyi uˉ nawˬ nehˉ hk'aw dawˇ hk'e neh miˬ laˬ leh leh, chaw yaˇ a shaꞈ te sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve te leh, paw hpawˇ leh shiˍ leh k'ai tuˬ hpawˇ maˇ shiˍ ce meh. Hk'e ve chi teˇ g'aˇ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ gaˇ ngaˬ a shaꞈ te jehˇ sheˍ, G'uiˬsha pa taw yaˇ leh dawˇ cawˇ sheˍ yaˇ leh, nawˬ piˍ nawˬ cheˇ ngaˬ piˍ ngaˬ cheˇ leh, neˬ hk'e hpehꞈ maˇ heˆ lawˬ leh, maˇ dawˇ cawˇ sheˍ k'awꞈ ce meh. Leh hk'e pa taw leh a nyi teˇ hkawˇ g'a k'oˆ sheˍ le sheˍ le G'uiˬsha pa chi bon cawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e pon la htaˇ teˇ hkawˇ hk'aw lo chi hk'e maˇ te laˬ haˉ leh, Christmas la teˇ naˉ yaꞈ ve maˇ g'a te. A htoꞈ htoꞈ le, jawˇmawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a na ve pa taw leh te maˇ ve pa taw nyi liˇ te maˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te nyi hkawˇ, jawˇmawˇ liˇ cuˇ caˇ leh naˆ tsuhˇ shaꞈ tcuh sheˍ leh, hk'e ve naˆ tsuhˇ shaꞈ sheˍ, a la shehˍ ve le iˉ teˇ pa sheˍ hk'e taw gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e ve te nyi hkawˇ hk'aw lo g'a te yanˇ htaˇ laiˬ ceˇ ve awˬ miˇ miˇ hkehˇ la shehˍ g'a mawˬ sheˍ meh. Leh hk'e pa taw chi liˇ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh sheˍ leh, hk'e a ciˉ a shawˍ liˇ saˍ laˍ liˇ k'oˆ piˇ leh, a naˍ liˇ teˇ maˇ k'awꞈ la sheˍ cawˬ ce k'oˆ sheˍ, chi teˇ maˇ liˇ awˬ suhˍ k'awꞈ taˍ sheˍ leh a nyi pon la htaˇ maˇ kaˇ cawˬ hk'e ve chi teˇ a pa k'oˆ gaˇ leh chi teˇ maˇ k'awꞈ kaˇ sheˍ le. Yawˇ leh encourage hpehꞈ ce leh naˆ tsuhˇ shaꞈ cawˬ meh. Ok, chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ sheˍ awˬ ha pa oˇ ce leh, December leh ha lehˬ sheˍ awˬ ha pa oˇ ce yaˇ. Hk'aˬ lo chi lo miˬguiˬ chi hk'oˆ lo bon yaˇ te heˍ maˇ k'oˆ, bon yaˇ maˇ te maˇ k'oˆ, celebration te heˍ leh, hk'e ve chaw yaˇ teˇ pehˇ awˬ lehˬ hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yaˇ leh Christmas yaˇ gaˇ ve ngaˬ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ leh dawˇ sheˍ, uˇ g'a liˇ naˍ piˍ tiˉ taˍ hehˉ maˇ sheˍ. Hk'e liˇ awˬ ceh maˇ ve Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ha pa chi awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ paw sheˍ haꞈ naˍ piˍ tiˉ taˍ heˍ yaˇ leh, chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mehˆ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ naˍ piˍ tiˉ taˍ heˍ yaˇ. Awˬ lawn ve mvuhˇ k'aˉ yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ ve chi pa taw leh mvuhˇ k'aˉ yaˇ awˬ ca kuˉ ve, dehꞈ shiˉ shawˉ hk'aw lo hk'aˬ lo liˇ k'aˉ ve meh. Laˇ miˇ lo liˇ dehꞈ shiˉ shawˉ hk'aw lo ve k'aˉ la mvuhˇ hk'a ve, hk'e shaˍ teˇ shaˍ mvuhˇ miˬ chi hk'aw lo dehꞈ shiˉ shawˉ hk'aw lo k'aˉ jaˇ heˍ leh, ok, dehꞈ shiˉ shawˉ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ha pa mvuhˇ shehˆ pa taw leh a nyi Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ lawn ha lehˬ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, yaꞈ shawˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e ve ha pa taˍ heˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ lawn ha caˉ daꞈ sheˍ awˬ kaˍ piˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e ve teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo leh first week awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ kaˍ taˍ sheˍ, second week awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ paw tuˬ awˬ hk'aˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ hk'e te ve, third week awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ paw sheˍ hkawˇ hk'e te paw sheˍ teˇ hpaˍ leh hk'e te, fourth week awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ paw leh mvuhˇ naw ma k'awꞈ taˉ la sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'e te leh awˬ tawˉ neˇ awˬ tawˉ neˇ cawˬ sheˍ yaˇ. A nyi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, hk'e chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo beginning pa taw leh awˬ hk'aˇ lawˇ hk'aˇ te la sheˍ, G'uiˬsha hk'aˇ kuˉ maˇ la sheˍ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ ngaˬ le leh, G'uiˬsha a nyi liꞈ hkawˇ lo chaw yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ sheˍ haꞈ kuˉ maˇ la sheˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yaˇ oˬ leh, ok, bon lawˬ shaˍ, bon lawˬ leh yaꞈ shawˍ Liꞈ hpu awˬ lawn leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai le. Ha pehˇ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi nyi hkawˇ htaˇ kaꞈ gaˇ nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a te nawˬ ve bawˬ chi mawˬ chi yaˇ. Ponˬ laˬ teˇ teˇ hkawˇ hk'aw lo a naˍ hehnˇ pa taw leh ngaˬ hui nawˬ ve pawehˇ a te maˇ hk'e le chi nyi hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ a te tuˬ awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ gaˇ nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh gaˬ pa taw awˬ bon jaˇ G'uiˬsha. Chi nyi hkawˇ dehꞈ shiˉ shawˉ chi nyi htaꞈ nawˬ ve pawehˇ a te tuˬ piˇ htaˇ kaꞈ gaˇ ha lehˬ a kaꞈ teˇ yanˇ leh awˬ htaˇ lo tawˍ chi tcuhˉ chi na chi gawˇ chi maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ gaˇ nawˬ haꞈ shaˉ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ heˆ heˆ naˇ naˇ nawˬ ve pawehˇ chi htaꞈ te tuˬ hk'a mvuhˇ chi miˬ lo hk'aˬ lo chi lo pawehˇ chi htaꞈ te tuˬ haˉ ceh maˇ awˬ hkawˇ bon heˆ yaˇ. Hk'e pa taw leh, mvuhˇ miˬ hk'aˬ tiˉ mvuhˇ maˇ k'oˆ, nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh gaˬ ve sheˍ. Leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ ngaˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve paw la tuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aˇ hk'oˆ te gu chi haꞈ dawˇ ngaw tuˬ, taˍ leh piˇ teˇ g'aˇ nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ sha gawˬ leh hpu g'a k'ai teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e tawˇ ki leh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ hpawˇ laꞈ ca hpehˇ leh canˇ paˍ la teˇ yanˇ htaˇ yuˬ chiˇ htaˇ g'a tuˬ nawˬ uˉ peꞈ sheh k'ai leh gaˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ. Ok, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'awˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ sheˍ ve, a nyi laiˉ pawˆ leh pawˆ kaˇ tuˬ ve sheˍ yaˇ. Hk'e liꞈ hpu liˇ laiˉ tawn cawˬ sheˍ yaˇ. awˬ moˍ chi caˉ daꞈ sheˍ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'awˬ maˇ hpehꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ lo, teˇ nyi chi hk'e hpehꞈ law g'uˇ chi, uiˍ teˇ maˇ dawˇ ma lehˬ, hk'e G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a ca ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hkawˇ lo awˬ hk'aw k'oˆ jaˇ sheˍ mehˍ. Mvuhˇmiˬ hk'aˬ teˇ maˇ maˇ k'oˆ lehˬ, bon yaˇ shiˍ yaˇ cawˬ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, pawehˇ chi htaꞈ te sheˍ yaˇ hk'aw lo shu lo. Hk'e ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ maˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ maˇ te te yanˇ htaˇ le, awˬ miˇ awˬ miˇ hpehꞈ kaꞈ sheˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ te sheˍ yaˇ. Hk'e yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'awˬ haˍ pa chi ve teˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ chi hkawˇ lo paw law leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ, awˬ lawn pehˉ mvuhˇ mehˉ law cawˬ sheˍ mehˍ. A nyi chaw yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ ve paw hkuˇ paw vaˇ htaꞈ ca ngawˬ sheˍ yaˇ, laꞈ hk'aˇ ca ngawˬ sheˍ yaˇ, oˇ suhˍ hpawehˇ hpawehˇ hpehꞈ g'awˇ lo liꞈ ve sheˍ lehˬ, hk'e te yiˇ k'oˆ yiˇ ngawˬ ve lehˬ, teˇ hkeh mehˉ teˇ hkeh lehˬ k'oˆ a yeˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ve ha leh to liˇ k'oˆ a, teˇ pawˆ pawˆ ve tawˇ haˍ to liˇ k'oˆ a sheˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ve hpu shiˍ piˇ to liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a sheˍ. Neˬ hk'e te leh neˬ hk'e te nawˬ chehˇ sha miˬ sha la oˇ sheˍ leh, neˬ hk'e te neˬ hk'e te nawˬ hpu hk'a pehˇ g'a la oˇ sheˍ. Neˬ hk'e te neˬ hk'e te nawˬ ve a sha k'aw yehˬ la oˇ sheˍ. Teˇ pawˆ pawˆ e chi hk'e k'oˆ le yaꞈ nyi a sheˍ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ paw sheˍ oˇ htaˇ lo g'aˇ laꞈ sheˍ cawˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ paw e neˬ chi ve g'awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ htehˇ ca hpehꞈ leh ca paw sheˍ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn g'uˇ suhˍ htaˇ lo laiˉ paˇ hk'aw lo a, teˇ nyi ve chaw yaˇ neˬ hk'e te hk'e te paw law mehˍ leh k'oˆ leh, g'aˇ laꞈ sheˍ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha htuˇ pa taw le, yaꞈ nyi mvuhˇ htehˇ k'oˆ leh chi nawˬ teˇ a pa nyi a pa hk'aw lo hpehˇ ve chaw yaˇ maˇ yonˍ le a. Hk'e le laiˉ paˇ hk'aw hk'aw lo k'oˆ laꞈ sheˍ haꞈ yaꞈ nyi ca hpehˇ te yanˇ htaˇ, chaw yaˇ yonˍ ve lehˬ, hk'e hpehˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e hk'e pa taw leh, G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ daꞈ maˇ hpanˍ laꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ geh pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, caˇ daꞈ yeˬ tawˆ ve. Hk'e ve G'uiˬsha hkawˇ te leh k'awꞈ yuˬ te tuˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw hk'aw shawˍ k'ai tuˬ haꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'uˬ ve leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ paw ve sheˍ. Hk'e ve yawˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ k'awꞈ tcuh nawˇ ve leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'oꞈ ve tuˬ awˬ lawn maˇ G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaˇ hpanˍ ve te yanˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ ve tuˬ awˬ hk'aˇ hpanˍ maˇ heˆ. Aˍdanˍ Eˇvaˇ hpanˍ leh ha leh a ka chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tuˬ te a sheˍ. Hk'e le beˇ shehˍ hpaˇ g'awˬ neˇ haiˬ leh, neˇ haiˬ neˬ chi g'uˇ chi te yanˇ htaˇ, uˬ hawˬ lo awˬ lawˉ htaˇ lo a mvuhˇ naw ma lo a maꞈ bawˉ leh, G'uiˬsha leh Luˇsiˍfuˆ maˇ cawˇ daꞈ hpehꞈ yoˬ. Hk'e pa taw leh, uˬ hawˬ lo a enemy hpehꞈ yoˬ, G'uiˬsha leh Luˇsiˍfuˆ. Hk'e ve Luˇsiˍfuˆ ve geh la leh chaw yaˇ piˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve Liꞈ hpu chi te tawˆ mawˬ sheˍ lehˬ, Awˬ ka peˇ liꞈ 3 leh 15 teˇ maˇ ha shiˍ hk'aw hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ lehˬ, Awˬ ka peˇ liꞈ 15 3 leh 1 maˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ mehˍ. Messiah would be born of a woman. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo paw tuˬ yaˇ leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ lawn htaˇ lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e ve Awˬ ka peˇ liꞈ bon sheˍ g'awˬ 1450 BC htaˇ lo bon laˇ sheˍ. Hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ bon sheˍ g'awˬ AD 60 htaˇ lo bon laˇ sheˍ. Hk'e ve awˬ kaꞈ tehꞈ lo hkawˇ taw ma viˇ le g'awˇ ve le, teˇ paˇ shehˉ leh k'awˇ chi hkawˇ hk'e taw viˇ a yaˇ. Hk'e pa taw leh pehˉ mehˉ lo k'oˆ laˇ sheˍ. Uˬ htaˇ teˇ nyi gaˇ ve hk'e te paw law mehˍ. Hk'e chi hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ a yaˇ leh chaw yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e ve chi teˇ maˇ hk'aw lo k'oˆ ve te yanˇ htaˇ lehˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ, I will make you and the woman hate each other. Her offspring and yours will be always enemy. Her offspring will crush your head, and you will bite her offspring's heel. Yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo paw law ve sheˍ te yanˇ htaˇ, I will make you and the woman hate each other. Nawˬ leh yaˇ miˇ hk'aw paw chehˇ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ chaw chehˇ paˇ-oˬ lehˬ, canˇ paˍ hpehˇ daꞈ tuˬ ceh. I will make you sheˍ awˬ suhˉ pehˍ na k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Lehˬ neˇ haiˬ, hk'e neˇ haiˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ viˇ yaˇ haꞈ lehˬ, hk'e ve chaw yaˇ ve yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ nyi a nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ yaˇ. Hk'e miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ viˇ g'uˇ sheˍ awˬ enemy hpehꞈ htaˇ le. Awˬ ceuˬ maˇ heˆ, suhˉ pehˍ ve nyi shiˍ chi awˬ viˇ haꞈ represent te sheˍ. Neˇ haiˬ leh chaw yaˇ-oˬ lehˬ enemy hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ hk'e neˇ haiˬ te lu shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ k'oˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e pa taw, Awˬ ka peˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ k'oˆ ve, I will make you and women hate each other. Hk'e pa taw leh maˇ yaꞈ nyi ngawˬ nawˬ neˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo peace maˇ cawˬ g'a. Yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ heh cawˬ, te luˇ te sheˉ daꞈ heh cawˬ, dawˇ daꞈ shiˍ daꞈ shiˍ laiˉ ceuˬ nawˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ le hate each other hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh chaw yaˇ leh neˇ haiˬ ve nyi chaw cawˇ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Luˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Her offspring and yours. Her offspring awˬ yaˇ miˇ ma, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve, and yours all will be enemy. Caˇ paˍ hk'aˬ htaˇ le teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ le hk'e hpehꞈ tuˬ ceh. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ leh chaw yaˇ lehˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ te maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e te leh, G'uiˬsha daꞈ awˬ daꞈ maˇ te a sheˍ, neˇ haiˬ ve leh neˇ haiˬ hk'awˇ naˬ pa taw leh yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ tawˆ a sheˍ ceh. Her offspring will crush your head. Yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve a poˍ htaꞈ dawˇ nehˉ tuˬ a ceh. K'oˆ gaˇ sheˍ, a nyi chaw yaˇ te mehˍ laˇ. Nawˬ teˇ kaˇ mvuhˇ kaˇ ca yeˬ ve teˇ mvuhˇ hkawˇ te sheˍ lehˬ, a poˍ awˬ lawn dawˇ sheˍ lehˬ, chi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw daꞈ ve. Hk'e chaw yaˇ ca yuˬ ca la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a meh yaˇ nyi a nyi hk'e te maˇ hpehꞈ g'a. Hk'e liꞈ hpu la htaˇ lo a meh htaˇ nyi hkiˬ nuˇ maˇ cawˬ te chaw maˇ cawˬ htaˇ lo heh poˍ ca yeˬ ve, viˇ htawˇ yeˬ sheˍ. Maˇ awˬ kiˬ k'oˆ leh htawˇ yeˬ lehˬ, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Viˇ nawˬ htawˇ ve hkiˬ nyi a htawˇ ceh. Chaw yaˇ nawˬ a dawˇ ve a poˍ a dawˇ. Hk'e te tuˬ yaˇ G'uiˬsha hk'aw hk'e k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ. Hk'e pa taw leh chaw yaˇ lehˬ neˇ haiˬ sheˍ lehˬ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te maˇ sheˍ mehˍ leh liꞈ hpu hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e chi ve hk'aˬ lo laˇ pehˇ le g'awˇ ve Maꞈhtehˍ 1:13 hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ lehˬ, While he was thinking about this, and the angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, the descendant of David, do not be afraid to make Mary to be your wife, for it is by the Holy Spirit that she has conceived. Miˬguiˬ hk'oˆ a lo yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo paw laˇ sheˍ. Yaˇ nyi Maꞈhtehˍ 1:20 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, awˬ lawn ve Yoˇsehꞈ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve Maˍriˆ g'uˇ suhˍ awˬ yawˇ ve ka tiꞈ te leh heˍ tuˬ teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi hk'e hpehꞈ la sheˍ. Hk'e te hk'aˬ lo hkawehˇ ca te naˍ maˇ shiˍ leh, yawˇ piˇ tiˉ pa taw leh, yawˇ hkawehˇ dawˇ maˇ sheˍ leh, hkawehˇ ca hpehꞈ sheˍ naˍ maˇ shiˍ leh, htaꞈ awˬ yawˇ a haꞈ laˇ leh awˬ baw hkawˇ hk'awˇ a shiˍ chaw chaw e leh dawˇ tuˬ yaˇ. Hk'e pa taw leh ngaˬ yawˇ haꞈ awˬ mi awˬ hk'aw maˇ lo ve tuˬ taꞈ tcuh leh taˍ leh, hkawˇ hk'aw k'ai leh dawˇ sheˍ leh, maˇ te law leh, maˇ shu ca leh dawˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hk'e dawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve lehˬ, maˇ heˆ oˇ sheˍ lehˬ, maˇ taˇ lo sheˍ, chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ ve a sheˍ, hk'e hpehꞈ sheˍ lehˬ. Hk'e ve awˬ k'aw piˇ lo nyi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ, yaˇ nyi Maꞈhtehˍ 1:20 awˬ hk'aw lo chi hk'e laˇ biˇ a sheˍ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paw a tuˬ yaˇ nyi mvuhˇ hteˇ a miˇ nyi suhˉ miˇ nyi yaˇ nyi ca dawˇ ca hpehꞈ yoˬ ce maˇ heˆ. Awˬ lawn laiˬ paˇ hk'aw htaˇ lo k'oˆ laˇ sheˍ haꞈ ca hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaw lehˬ maˇ heˆ maˇ shiˍ ve chi hk'e hpehꞈ a maˇ dawˇ leh, chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ yaˇ ve tuˬ chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ lawˬ lehˬ. Oˇ hk'e awˬ nawˇ le teˇ kaˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ lehˬ, Messiah would be born in the Bethlehem. Miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yaˇ lehˬ, chi hk'aˬ htaˇ le, Yeˍsuˆ awˬ lo ca k'oˆ ve lehˬ, miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo chi ve chaw a la Eˇliˇ na nyi pa sheh lehˬ htawˇ ca chehˇ tuˬ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ paw e hkawˇ le g'oˇ ve miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ lawˬ leh k'oˆ sheˍ lehˬ, chi teˇ maˇ g'awˬ shaˍ lehˬ, But when the right time finally came, God sent His own Son. He came as the son of a human mother and lived under the Jewish law. Miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ yanˇ cawˇ chi awˬ hk'aw, miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo paw leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw ce Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo leh, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo, Daˍviˆ awˬ k'oˆ ve na teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo kawˆ taˍ ve ceˇ. Chi ve taꞈ k'oˆ kawˆ shawˍ k'oˆ ve pehˉ mawˇ mehˉ awˬ hk'aw lo kawˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e Yuˇdaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw a ceˇ. Hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Ok, miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ lo laˇ pehˇ le g'oˇ ve, awˬ nuˇ teˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ 2:1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, miˇ hkanˍ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ awˬ lawn htaˇ lo yawˇ teˇ nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi hk'e te paw law mehˍ leh k'oˆ leh k'oˆ maˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'aˬ lo le k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e paw law leh k'oˆ leh, chi teˇ Gaˍlaˍtiˆ awˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo law, chi ve yaˇ miˇ ma hk'aw paw shiˍ chi aꞈ caˍ daꞈ sheˍ mehˍ. OK, awˬ nuˉ teˇ maˇ g'awˬ miˇ hk'aˬ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'e tuˬ shiˍ yaw leh, The Lord said, Bethlehem Ephrathah, you are one of the smallest towns in Judah, but out of you I will bring a ruler of Israel, whose family lines go back in ancient time. Aˍdanˍ hko, Aˍdanˍ Eˇvaˆ hko sheˍ awˬ piˍ lo lawˇ kaꞈ awˇ leh cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e lawˇ kaꞈ awˇ leh nyi chi g'awˬ a meh Iˉraˍ mvuhˇmiˬ cawˬ sheˍ. Oˇ ve awˬ lawˇ kaꞈ teˇ maˇ Eˇfraˍiˆ k'oˆ sheˍ cawˬ sheˍ mehˍ. Hk'e ve G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ maˍ laˬ le k'oˆ ve ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ g'uˇ chehˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve k'oˆ sheˍ yaˇ nyi laiˉ pawˆ leh k'oˆ g'a kaˇ ve yaˇ. Hk'e Behˍlehˍhehnˍ g'uˇ chehˇ awˬ ngawˬ htaˇ miˇ yaˇ nehˬ small town hpehꞈ sheˍ. Hk'e le G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ le k'oˆ ve, nawˬ ve miˇ nehˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ haꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ tuˬ te tcuh tuˬ ceh. Hk'e yawˇ lehˬ chaw ceuˬ chaw caˉ ca shawˍ ve na cuˬ lo awˬ yanˇ pehˇ mvuhˇ mehˍ ve k'o ceh htaˇ, G'uiˬsha ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ caˉ hk'aw lo k'awꞈ ve sheˍ mehˍ. Hk'e ve Eˇfraˍiˆ g'uˇ suhˍ nyi chi Jawˇmawˇ Behˍlehˍhehnˍ nyi chi awˬ lehˬ miˇ nehˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Miˇ hk'aˬ ngaˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo miˇ nehˬ chi hk'aw lo paw law mehˍ leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e ve awˬ yanˇ chi mawˬ te htaˇ pehˇ mvuhˇ mehˍ hk'aw lo suhˍ leh shehˆ chi kawˇ hk'aw lo awˬ kaꞈ tehꞈ leh, teˇ nyi ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw law laˇ sheˍ. Hk'e k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ yanˇ suhˍ leh shehˆ chi hkawˇ hk'aw lo gaˇ te htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo la paw sheˍ. Mehˆ chi te jaˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh pehˇ jaˇ mehˍ. Teˇ maˬ leh maˇ hpiˇ mehˍ. Maˇ gaˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ laiˉ haiˉ laiˉ paˇ hk'aw lo hk'e te lo, teˇ nyi nyi suhˍ hawˉ Vaꞈ shaˉ leh hk'aw mvuhˇmiˬ hk'aw nawˉ hpawˇ hawˉ nyi hk'e te hpehˇ la g'oˇ ve, chehˇ k'ai chehˇ k'ai laiˉ paˇ hk'aw gaˇ te htaˇ, yawˇ k'oˆ leh hk'aw hk'a cawˇ hk'aw lo ngaˬ yaˇ k'awꞈ te htaˇ hk'e k'oˆ to leh, a yeˬ cawˇ jaˇ law heh a suhˉ htaˇ hk'e k'oˆ la yaˇ meh, la hawˍ jaˇ la leh k'oˆ to yaˇ. Hk'e yaˇ nyi liˇ hpu liˇ chehˇ k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ awˬ lawn htaˇ k'o pehˇ mvuhˇ mehˍ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ haꞈ, awˬ tcuhˉ yaˇ hawˍ yaˇ hk'aw la hpehꞈ te htaˇ cawˇ jaˇ sheˍ, ha ha nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ. Awˬ hk'e pa taw liˇ hpu cawˇ jaˇ sheˍ ve sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e, nyi chi teˇ maˇ nyi ngaˬ te htaˇ hk'aˬ hawˉ la hawˍ le oˇ ve, Maꞈhtehˍ nyiˇ teˇ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was a king. Soon afterwards, some men who studied the star came from the east to Jerusalem. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ g'uˇ suhˍ awˬ liˇ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e htaꞈ maˇ daꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ, mvuhˇ kiˬ shiˍ ngawˬ leh, nyi g'a leh a htoꞈ hpehꞈ sheˍ haꞈ, yehˇ kuˉ laˬ sheˍ haꞈ ngawˬ sheˍ leh, hk'e yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw te htaˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ lo mvuhˇ kiˬ shiˍ haꞈ hk'aˬ nehˉ leh ngawˬ leh a ciˉ yuˬ ve chaw chi paˍ liˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo la sheˍ ceh. Hk'e chi leh a nyi laiˬ pawˆ leh pawˆ, Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ ha te te htaˇ, hk'aˬ nehˉ shiˍ sheˍ leh awˬ lawn ve, Jawˇmawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ liˇ, bon la htaˇ suhˍ, paw htaˇ liˇ sheˍ maˍ sheˍ yaˇ leh, hk'aˬ ve te yaˇ a htoꞈ yuˬ toˇ sheˍ la suhˍ hk'aˬ ve to yaˇ hk'aw hpaˍ yuˬ toˇ ve, oˇ ve a tcuh kiˇ hkawehˇ k'oˆ gaˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ liˇ, a nyi g'a kaˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e ve chi liˇ awˬ lawn htaˇ lo k'oˆ maˍ laˬ chehˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ nyi ve chi hk'e hpehˇ law ve chi htaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ hawˍ chi hk'aw lo laꞈ hpehˇ te yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ yaˇ nyi a nyi shiˍ a shiˍ shiˍ yaˇ oˬ leh, pehˇ mvuhˇ mehˆ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e awˬ lawn le teˇ maˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ leh, Messiah will be born of a virgin. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ miˇ haꞈ awˬ hk'aw lo paw law sheˍ, hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Iˉsaˍyaˆ suhˍ ma teˇ chi awˇ leh hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ mehˍ. Messiah will be born of a virgin leh hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e teˇ chi awˇ hk'aw lo leh hawˉ chehˇ. Well then, the Lord himself will give you a sign. A young woman who is pregnant will have a son and will name him Emmanuel. Leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'e k'oˆ yaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ sign pehˍ laˇ sheˍ, awˬ heˆ pehˍ laˇ sheˍ mehˍ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ g'a paw law ceh, hk'e yaˇ paˍ ve g'awˬ Iˉmaˍnuˍeˍ leh g'a mehˍ piˇ law ceh. A nyi dawˇ chehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Iˉmaˍnuˍeˍ meh g'uˇ chehˇ, mvuhˇ haw paw piˇ awˬ htehˇ ca meh sheˍ dawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te yaˇ nyi mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw a shiˍ maˇ paw a shiˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ pehˉ meuˇ mehˉ ve a, teˇ nyi paw ve Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ g'a meh ve law leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ law. Hk'e pa taw leh paw e teˇ yanˇ htaˇ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ meh sheˍ. Suh kiˇ awˬ lawn htaˇ k'oˆ maˬ heˍ chi a meh chi te meh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la htaˇ pehˉ meuˇ mehˉ lo leh, hkawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ ha, yaꞈ nyi yawˇ paw leh teˇ meh teˇ ceuˬ ca meh ve hk'e k'oˆ tuˬ leh, maˇ hawˍ law leh k'oˆ tuˬ leh, ngaˬ hui Suhˍ liꞈ hpu awˬ pehˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ law hk'e le, ngaˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw sheˍ, awˬ meh teˇ ceuˬ ca meh sheˍ law maˇ hawˍ law leh k'oˆ tuˬ. Hk'e yaꞈ nyi g'awˬ maˇ paw yehˬ tuˬ lo a, teˇ nyi paw ve hk'e g'a meh ve law leh k'oˆ laˇ sheˍ, cawˬ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e ve liꞈ hpu awˬ suhˍ hk'aw lo hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 1:22, 23 hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ meh. Now all this happened in order to make come true that the Lord had said through the prophet, "A virgin will become a pregnant and have a son, and he will be called Emmanuel," which means God is with us. Hk'e pa taw leh, maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ lonˉ lo a laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ, laiˉ hkawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaꞈ nyi paw a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'a cawˇ leh, hpehꞈ la tcuh a sheˍ. Chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn htaˇ lo k'oˆ maˇ laˇ sheˍ, teˇ nyi chi hk'e hpehꞈ law, hpehꞈ ve nyi hk'e g'a meh ve law leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ cawˬ a sheˍ yaˇ. Leh hk'e pa taw leh topic yaꞈ nyi ve awˬ prophecy Jesus Christ fulfill ve sheˍ meh. K'oˆ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ la pehˍ sheˍ ve sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ meh yaꞈ nyi dawˇ ngaw ve sheˍ. Hk'e ve ve a hk'aw lo Maꞈhtehˍ 1, leh Maꞈhtehˍ 1:22, 23 hk'aw lo leh tcuh kiˇ miˬ chi teˇ maˇ a nyi la ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ paw ve awˬ hk'aw lo leh a nyi hk'e dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ la htaˇ lo a k'oˆ maˇ laˇ sheˍ leh la biˇ a sheˍ a nyi a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ leh. OK, awˬ nu teˇ maˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ leh, Ministry of Children. Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ meh. Awˬ lawn htaˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hkawˇ lawˇ 26 hkawˇ awˬ lawn lo a k'oˆ maˇ laˇ sheˍ. Hk'e k'oˆ le k'oˆ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Ministry of the Children, Yeˍraˍmiˆ 31, verse 15 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ leh. 22, 23. Hk'e k'oˆ sheˍ, I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you, and through you I will bless all the nation. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ haꞈ k'oˆ ve sheˍ, ngaˬ nawˬ haꞈ awˬ bon naˍ sheˍ yaˇ. Hk'e mvuhˇmiˬ a shu maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ awˬ chawˇ te leh nawˬ haꞈ bless te teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˍ ve to sheˍ. Hk'e mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve a shu maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ hki ve mvuhˇmiˬ ve teˇ maˇ ha leh G'uiˬsha yawˇ hki ve to sheˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ meh. Hk'e pa taw yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ awˬ chawˇ te sheˍ mvuhˇmiˬ hk'a pehꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'e Kaˇlaˇ liꞈ naˍ beˍ teˇ meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ awˬ chawˇ te sheˍ. Hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw gaˬ ve sheˍ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi Kaˇlaˇ G'uiˬsha ve blessing haꞈ g'a sheˍ, G'uiˬsha bon naˍ ve sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai ve haꞈ pa sheh leh G'uiˬsha maˇ loˍ haw. Hk'e k'ai g'a ve yoˬ. Hk'e haꞈ pa sheh leh chehˇ tcuh g'a ve. Leh awˬ lawn ve Kaˇlaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ g'awˬ hk'e ne, awˬ chawˇ miˬ daꞈ jaˇ ve hk'e, naˍ beˍ teˇ ve pa sheh te te yoˬ. Hk'e ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a iˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Iˉraˍ leh hk'aˬ htaˇ liˇ deˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyi sheˍ ve ngawˬ bawˇ jaˇ leh, naˍ miˍ taˍ miˇ nehˬ htawˇ chi hk'e leh le, shiˉ hkanˍ ve yoˬ leh. Hk'e yaꞈ nyi ca ngawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyi sheˍ ve iˍ jaˇ hk'e liˇ kanˇ paˍ hehnˇ jaˇ meh lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ ca chehˇ ngawˬ, YouTube awˬ hk'aw lo lehˬ, ca chaꞈ ngawˬ, hkawehˇ teˇ g'aˇ teˇ maˬ le leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ tawˇ hteˇ maˇ leh hpu g'a sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'e te maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo pawˆ e pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn nyi chi haꞈ a shu liˇ ngawˬ gaˇ shiˍ gaˇ, miˬguiˬ hkawˇ lo hk'aˬ hk'aˬ lo cuˬ chehˇ sheˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ te le nyi ma pawˇ jaˇ chehˇ ngawˬ gaˇ shiˍ gaˇ sheˍ. Hkawˇ e naˍ mvuhˇmiˬ ve hkawˇ e naˍ, hk'e G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ laˇ sheˍ leh, ngaˬ nawˬ haꞈ nuˇ cuˬ yiˇ tawˆ shiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyi jaˇ vaˇ caˇ kiˬ maˇ cawˬ. Hpu income hehˉ ve g'a ce 90% g'awˬ tourist la le. Hpu mawˇ miˇ g'a ve k'oˆ kehˬ ce. Hk'e yawˇ hpu shi cawˬ jaˇ, a meh a nyi te ve feh caˍ e mehˍ, iˉ shiˍ mawˇ miˇ le. Ve feh caˍ leh hpu te caˍ ve e mehˍ, Medicare teˇ hpaˍ piˇ leh. Leh hk'e ve chi ve ngaˬ hui te yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ haꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ a sheˍ le, ngaˬ nawˬ haꞈ awˬ bon naˍ sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ nawˬ chaw te ve, yawˇ a le awˬ bon k'awꞈ na ve taw. Hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo a meh na teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ haꞈ taˍ leh chaw ceˇ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ maˍ e la sheˍ mehˍ. Awˬ lawn htaˇ ve maˇ cawˬ. A shu htaˇ teˇ co lo miˬguiˬ chi Aˍdanˍ Iˉvaˆ te leh Noˉaꞈ awˬ ceuˬ awˬ kaꞈ tehꞈ lo ve record hk'e maˇ ceh maˇ cawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Hk'e ve, Noˉaꞈ te leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ htaˇ, Noˉaꞈ te leh Aˍbraˍhanˍ awˬ kaꞈ tehꞈ ve le laiˉ hkawˇ hk'aw laiˉ paˉ hk'e ceh yaˇ. Hk'e le ve le record maˇ cawˬ. Chaw ceˇ chaw hk'aˇ ca leh taˍ laˇ chehˇ leh Aˍbraˍhanˍ taˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha chaw ceˇ ca leh te. Hk'e Aˍbraˍhanˍ chi awˬ a meh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ liꞈ chi a laˇ tcuhˍ sheˍ yaˇ oˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve caꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e awˬ nuˇ teˇ maˇ ngawˬ shaˍ leh liꞈ chi a hk'awꞈ chi teˇ maˇ oˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ teˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ leh, This is the list of the ancestor of Jesus Christ, a descendant of David, who was a descendant of Abraham. Chaw ceˇ chaw hk'aˇ ca shawˍ kawˆ e ve Aˍbraˍhanˍ lehˬ Daˍviˆ g'uˇ suhˍ kawˆ kawˆ e ve Aˍbraˍhanˍ lo kawˆ ve yaˇ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve yawˇ liˇ laˬ sheˍ chaw ceˇ teˇ ceˇ hpehꞈ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ taˍ leh mehˆ G'uiˬsha hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ awˬ bon na ve sheˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ, yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te ve a sheˍ, promise te cawˬ mehˍ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ, nawˬ ngaˬ hkawˇ na lehˬ ngaˬ hkawˇ na ve ngaˬ nawˬ chaw ceˇ lonˉ hpehꞈ tcuh la oˬ sheˍ. Hk'e ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ yanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ceh confuse hpehꞈ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ leh a meh mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ca ngawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ leh Aˍbraˍhanˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ mehˍ. Awˬ lawn ve Aˍbraˍhanˍ g'awˬ k'ai k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ leh Hiˍbruˆ chaw hpehꞈ sheˍ k'ai ve, heˆ heˆ leh G'uiˬsha bon na ve sheˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ sheˍ. Hk'e ve a htoꞈ te chi hk'e te leh nawˬ ngaˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˇ awˬ caˇ hpehꞈ sheˍ le k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ te Iˉcaˆ Yaˍkoˆ te leh Yaˍkoˆ ve awˬ mvuhˇ ma te nyi g'aˇ ve te leh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˇ te yaꞈ nyi chehˇ lo la sheˍ sheˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˇ leh mehˍ. Piˇ leh a nyi chaw g'awˬ liꞈ mehˉ cawˬ ve mehˉ pa taw leh bon kehˬ mehˉ pa taw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mehˉ ve sheˍ. Hk'e liˇ awˬ hk'aˇ nyi ma chaw ceˇ chaw liˇ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ yaˇ mvuhˇ ca sheˍ awˬ Yuˇdaꞈ chaw ve a shuˍ ve mehˍ. A nyi chaw laˇ oˬ shiˍ chaw teˇ hpaˍ le. Lehˬ hk'e ve yaꞈ nyi a nyi liˇ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˇ awˬ caˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ leh na co lo k'oˆ k'ai ve Aˍbraˍhanˍ tcuh yawˇ yaˇ Aˍbraˍhanˍ yawˇ beginning chaw ceˇ haꞈ nation awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chaw ceˇ teˇ ceˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e ve ngaˬ nawˬ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ tcuh la g'awˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ yiˍ shiˍ maˇ heˆ, hk'e liˇ kanˇ paˇ yiˍ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kanˇ paˇ yiˍ sheˍ mehˍ. Mvuhˇmiˬ maˇ yiˍ kanˇ paˇ yiˍ sheˍ. Miˬ caˇ vaˇ caˇ kiˇ maˇ cawˬ, hk'e liˇ hpu shi yiˍ sheˍ. Hk'e hpu shi yiˍ pa taw leh yawˇ mvuhˇmiˬ nehˬ le, shu mvuhˇmiˬ nu hk'e taw lehˬ maˇ tcuh te g'a sheˍ. Ca ngawˬ a mehˍ miˬguiˬ chi a lo te leh kawˇ chi mvuhˇmiˬ hpaˇ ve haˍ chi g'awˇ chi le cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e mvuhˇmiˬ nu teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ nehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'e taw te maˇ heˆ hk'a pehꞈ. K'oˆ gaˇ sheˍ awˬ bon bon na ve sheˍ. Awˬ yanˇ nehˬ haꞈ G'uiˬsha yawˇ na ve a sheˍ awˬ ceˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ ngawˬ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ngawˬ leh shiˍ ve tuˬ te a sheˍ mehˍ. Ngaˬ nawˬ a na laˬ sheˍ awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ nawˬ a haꞈ shaˍ sheˍ ngaˬ nawˬ a gaˬ chehˇ awˬ, oˇ sheˍ chi teˇ hpaˍ ngawˬ te yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ a mehˍ nuˇ hk'e ba cawˬ sheˍ mehˍ. A mehˍ chaw hk'a pehꞈ va mvuhˇmiˬ nuˇ hk'e ba maˇ cawˬ. Nuˇ hk'e ba cawˬ sheˍ chaw g'awˬ a ceh le a. Lehˬ hk'e pa taw leh chi a ngawˬ te yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha bon na ve a ceh, yawˇ hk'aˇ yawˇ protection te tuˬ G'uiˬsha piˇ laˬ sheˍ, nuˇ hk'e ba cawˬ sheˍ. Hk'e pa taw leh awˬ nehˬ le kanˇ paˇ yiˍ shawˍ jaˇ lawˬ ve sheˍ. Hk'e yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ te yanˇ htaˇ chehˇ la hawˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e awˬ nuˇ le teˇ kaꞈ ngawˬ shaˍ leh hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e awˬ nuˇ teˇ kaꞈ hk'aw k'oˆ le g'awˇ ve, Master of the children. Awˬ lawn htaˇ lo Yeˍraˍmiˆ liꞈ 31:15 hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Teˇ nyi ve chaw yaˇ haꞈ dawˇ suh leh, awˬ yeˬ g'a tu hawˬ tuˬ, g'a paˉ g'a kehˇ hawˬ tuˬ, uˬ htaˇ lo a k'oˆ laˇ sheˍ cawˬ sheˍ. Awˬ lawn ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi htaꞈ la piˇ a tuˬ, la piˇ a leh la paw e teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ ve jawˇmawˇ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ la leh laˇ shawˍ piˇ te yanˇ htaˇ, maꞈ kuˉ shiˍ ve leh, jawˇmawˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ yaˇ te ve la teˇ hk'aˇ shehˍ k'awꞈ ve ce. Heˍroˆ jawˇmawˇ la k'o zo leh, chaw yaˇ dawˇ shawˍ tuˬ oˇ htaˇ lo a G'uiˬsha awˬ hk'aˇ te hk'e te leh cawˬ laˬ piˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh mehˆ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve te yanˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 31, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, The Lord said, A sound is heard in Ramah, the sound of bitter weeping. Rachel is crying for her children. They are gone, and she refused to be comforted. G'uiˬsha sheˍ mehˍ. Hk'e te a htoꞈ te, Laˍhkiˍlaˆ nyi chi ha i kuˉ gaˇ sheˍ Laˍhkiˍlaˆ ve awˬ yaˇ hu teˇ hpaˍ g'a kuˇ hawˇ sheˍ. Hk'e ve kuˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma sha tuˬ maˇ hpehꞈ a. Awˬ lawn ve Laˍhkiˍlaˆ ve awˬ yaˇ g'awˬ suh ve tuˬ haꞈ dawˇ shawˍ tuˬ haꞈ g'a hpuˇ tuˬ. Hk'e Laˍhkiˍlaˆ g'uˇ chi g'awˬ a htoꞈ pa taw leh Laˍhkiˍlaˆ ha yiˇ caˉ te leh, awˬ lawn ve Laˍhkiˍlaˆ g'awˬ Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ce leh, oˇ ve haꞈ Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma nyi chi, awˬ yaˇ, awˬ miˇ ma nyi ve awˬ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ 12 mvuhˇmiˬ k'awꞈ tawˆ a ce. Chi ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ yaˇ nyi g'a kuˇ hawˇ ce leh, awˬ yiˇ nuˇ awˬ k'aw piˇ lo teˇ haˉ teˇ g'aˇ yiˇ shawˍ a ce leh, hk'e ve Laˍhkiˍlaˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hk'aˇ awˬ laiˉ paˉ hkawˇ pa taw leh, Raˍmaˆ g'uˇ suhˍ awˬ venˇ teˇ maˇ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaw yaˇ g'a kuˇ hawˇ sheˍ, g'a paˉ g'a kehˉ hawˇ chi haꞈ g'a kaˇ sheˍ ce. Chi ve teˇ maˇ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ hk'aˬ lo laˇ pehˇ ce le. Chi teˇ yanˇ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ Maꞈhtehˍ 2:16 ma te 10 awˬ hk'aw lo laˇ pawˆ laˇ pehˇ ce. 16 ma te 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, When Herod realized that the visitor came from the east and tricked him, he was furious. He gave order to kill all the boys in Bethlehem and its neighbors who were 2 years old and under. This was done in accordance with that he has learned from the visitor about the time when the star had appeared. In this way, what the prophet Jeremiah had said come true. Leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ g'a hpehꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, Yeˍraˍmiˆ leh yaˇ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aw leh 26 hk'aw cawˬ sheˍ yaˇ awˬ hk'aˬ tehꞈ viˇ sheˍ. Hk'e pehˇ bon mehˉ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, teˇ nyi ve Laˍhkiˍlaˆ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kuˇ g'a paˉ g'a hawˇ g'a kehˉ hawˇ tuˬ lehˬ, g'a dawˇ suh teˇ yanˇ htaˇ g'a hawˇ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Yaˇ nyi mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ jawˇmawˇ chi sheˍ g'aˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ shawˍ piˇ sheˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'e te a teˇ hkawˇ teˇ hpawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ ve sheˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ nyi ma zuhˇ leh hk'e te sheˍ leh, chaw yaˇ nyi a shaꞈ neˇ hkawˇ te leh hawˇ ve dawˇ ve sheˍ leh, awˬ ti ve leh awˬ kiˇ awˬ naˉ awˬ pa neˇ ve teˇ hpaˍ mehˆ. Oˇ ve dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yiˇ awˬ pa g'a paˉ hawˇ g'a kehˉ hawˇ sheˍ. Yaˇ nyi liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo laˇ pehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu awˬ hk'aw awˬ piˍ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ htaꞈ hk'a hawˍ leh laˇ pehˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˇ pehˇ, laˇ hpehˇ miˬguiˬ hkawˇ paw teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceh ma awˬ heˆ awˬ piˍ k'oˆ laˇ sheˍ htaꞈ laˇ k'awꞈ sheˍ lawˬ, laˇ pehˇ sheˍ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ve yaˇ nyi. Awˬ kiˇ awˬ nuˇ teˇ maˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ leh, The messengers who prepare the way. Bon G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ g'uˬ sheˍ chi teˇ maˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 45 hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. A voice cried out, "Prepare in the wilderness a road for the Lord. Clear the way in the desert for our God. Fill every valley, level every mountains. The hill will become a plain, and the rough country will be made smooth. Then the glory of the Lord will be revealed, and all people will see it. The Lord himself has promised this." Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ 45 hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Paˉ hawˇ kehˉ, paˉ hawˇ sheˍ awˬ hkawˇ teꞈ sheˍ haꞈ g'a kaˇ sheˍ yaˇ oˬ ce. Hk'e awˬ hkawˇ teꞈ chi awˬ hkawˇ te le k'oˆ ve, hehˆ peˍ hk'aw lo yaˇ k'aw, G'uiˬsha ve yaˇ k'aw haꞈ ji yeˇ ce, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce. Hk'e ve yaˇ k'aw teꞈ ji chi hpaˇ teꞈ chi awˬ hkawˇ te le k'oˆ ve, yawˇ hkawˇ te leh awˬ hk'aˇ teꞈ chi clear G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve tuˬ, hk'e ve awˬ taw teˇ hpaˍ ha le yawˇ kaꞈ hpiˇ sheˍ, te hpiˇ sheˍ mehˆ. Hk'e ve kehˬ teˇ hpaˍ ha le yawˇ te hpiˇ sheˍ mehˍ. Kehˬ nehˬ teˇ hpaˍ, lawˬ hk'oˆ teˇ hpaˍ yawˇ te hpiˇ ve sheˍ ceˇ. Hk'e ve mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo liꞈ leh hpehꞈ ve sheˍ. Hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ a sheˍ ceˇ. Hk'e chaw teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ. Neˇ cha G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˬ sheˍ ve sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'e ca k'oˆ te htaˇ, htawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ naˍ, a nyi ma sheˍ leh, hk'e k'oˆ ve sheˍ naˍ lehˬ, hk'aˬ lo cawˬ lo yawˇ chaw te hpiˇ to teˇ oˇ sheˍ lehˬ, k'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ hpaˍ kehˬ mawˬ laˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ chaw te hpiˇ ve lo ceˇ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ leh shawˍ hpehꞈ ve lo ceˇ, tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ maˍ sheˍ. A htawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ naˍ leh dawˇ to yaˇ. Hk'e liˇ cawˬ yawˇ k'oˆ maˍ sheˍ pehˍ tuˬ awˬ ti hpaꞈ la ngaw sheˍ. Lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 16 ma hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. So John went through the whole territory of the Jordan River, preaching, "Turn away your sin and baptize, and God will forgive our sin, your sins." And it's written in the book of the prophet Isaiah, "Someone is shouting in the desert, 'Get the road ready for the Lord. Make a straight path for him to travel.' Every valley must be filled up, every hills and mountains leveled up. The winding road must be made straight, and the rough path made smooth. The whole human race will see God's salvation." Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ hehˆ piˍ lo, desert awˬ hk'aw lo, wilderness awˬ hk'aw lo, kuˬ hawˬ, paˉ hawˬ, kehˬ hawˬ leh, yaˇ k'awꞈ hteˇ, yaˇ k'awꞈ le, yaˇ k'awꞈ kehˬ mawˬ lawˬ na teˇ hpaˍ yawˇ shaw te hpiˇ shaw te viˇ to ve leh, kuˬ toˇ yeˬ hpaˇ shu leh, Yoˇhanˬ lehˬ, chi hpaˇ mehˍ, ngaˬ hui co pehˇ mvuhˇ mehˍ awˬ hk'aw lo, suhˍ leh awˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn htaˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ hpaˇ nyi hk'e te leh awˬ hk'aˇ laˇ g'uˇ a law lehˬ, yawˇ nyi hk'e k'oˆ a law, nyi hk'e te awˬ hk'aˇ laˇ g'uˇ a law k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Yaˇ nyi Yoˇhanˬ chi hk'e laˇ te sheˍ. Chi ve laˬ htuˇ pa taw leh, hk'e mehˍ ve Yoˇhanˬ chi hk'e maˇ te liˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw leh ca k'oˆ, awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ ve, suhˍ teˇ maˇ chi laˬ haˉ sheˍ mvuh law. Iˉsaˍyaˆ ve hk'e k'oˆ laˇ sheˍ, teˇ maˇ chi laˬ haˉ tehꞈ law. Hk'e pa taw leh, teˇ tawˇ peꞈ teˇ tawˇ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ haꞈ, shaw te shaw pehˍ biˇ a yeˬ mehˍ. Lehˬ hk'e pa taw yaˇ nyi ngaˬ awˬ lawn htaˇ lo pehˇ mvuhˇ mehˍ lo nyi hk'e k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi chaw teˇ g'aˇ hehˆ piˍ lo haˉ ceh kaoˇ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ hteˇ tuˬ k'oˆ maˍ law mehˍ k'oˆ te htaˇ, yaˇ nyi hk'e laꞈ k'oˆ a shiˍ yaˇ oˬ lehˬ, Yoˇhanˬ ngaˬ haˉ yaˇ k'awꞈ ji e lehˬ, Yeˍsuˆ nyi hk'e leh mehˍ, chaw chi hpaˇ laˇ paw law mehˍ, nyi hk'e te law mehˍ, chi hpaˇ lehˬ htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ mehˍ, chi hpaˇ lehˬ chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ chaw yaˇ htaiˍ hkawˇ g'a tuˬ yawˇ laˇ paw law mehˍ, nyi hk'e k'oˆ law mehˍ lehˬ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ paw leh awˬ ceh maˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve tehꞈ hk'e te hk'e hpehꞈ chehˇ leh, oˇ hk'e hk'e ve, nyi chi awˬ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ ceh haꞈ laˇ hpehꞈ a sheˍ awˬ lehˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ heˆ mehˍ. Hk'e ve ngaˬ hui chaw naˬ Yoˇhanˬ g'awˬ lehˬ, yawˇ hk'aˬ lo cuˬ lo k'ai leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh hk'aˬ lo cuˬ lo Jawˇdanˍ awˬ tiꞈ awˬ paˇ nyi miˇ k'ai leh, bon maˍ sheˍ mehˍ haˉ ceh a kaˉ tuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ mehˍ leh k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e ve chi hk'e hpaˇ k'oˆ heˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceh g'a leh, paw lawˇ hpehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ laˇ sheˍ laˇ pehˍ lawˬ ceh. Hk'e someone is shouting in the desert k'oˆ sheˍ awˬ Yoˇhanˬ yaˇ, get the road ready for the Lord. Yoˇhanˬ yaˇ yaˇ k'awꞈ ji leh Yeˍsuˆ aꞈ shiˍ biˇ tuˬ laˇ te a sheˍ. Hk'e ve make straight path for him to travel. Yoˇhanˬ yaˇ, yawˇ k'ai shaˍ laˇ shaˍ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ ve tuˬ, k'ai shaˍ laˇ shaˍ awˬ hk'aˇ ve chi awˬ ceh maˇ ve yaˇ k'awꞈ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ a ve teˇ hpaˍ. Yawˇ ve maˍ chi chi haꞈ yuˬ ve daꞈ sheˍ awˬ ceh teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e te every valley must be filled up. A htoꞈ teˇ ceh htawnˍ chi hk'aˬ chi ceh chi teˇ hpaˍ le yawˇ maˍ te htaˇ hpiˇ ve tuˬ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ ceh maˇ ve, yawˇ k'oˆ yeˇ yoˬ, Liꞈ hpu nyi chi a nyi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, miˬ hkuˇ lawˬ mvuh lawˬ naˍ sheˍ te shaw kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ ve nyi chi ve shaw te hpiˇ ve yoˬ. Lehˬ daꞈ yoˬ ceh teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e ve the winding road must be made straight. Awˬ k'awꞈ awˬ keh te heˆ mehˍ, yaˇ k'awꞈ k'awꞈ keh te heˆ, yiˇ haꞈ jaˇ leh yaˇ nyi miˬ chaw yaˇ awˬ k'awꞈ keh mehˍ. Lehˬ maˇ daꞈ, teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na neˇ haiˬ pa taw leh, yaˇ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yawˇ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaw na g'a ve, yawˇ leh hteˇ leh shaw hpehꞈ yoˬ. Oˇ hk'e hk'e pa taw leh, Yoˇhanˬ yawˇ k'oˆ sheˍ, the winding road must be made straight k'oˆ sheˍ. Yaˇ nyi chaw yaˇ ve nyi ma awˬ k'awꞈ keh nyi chi a k'awꞈ shaw ve tuˬ Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ ceˇ. And the rough path made smooth. Awˬ shaˉ peꞈ te awˬ shaˉ ngoˬ te sheˍ maˇ daꞈ sheˍ, a nyi nyi ma awˬ hk'aw cawˇ sheˍ nyi chi a G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na te yanˇ htaˇ shaw daꞈ ve yaˇ k'oˆ ceˇ mehˍ. Hk'e the whole human race will see God's salvation. Hk'e te te yanˇ htaˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yonˍ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ hkawˇ g'a mawˬ ceh. Awˬ k'awꞈ kehˬ te awˬ shaˍ peˆ te maˇ daꞈ maˇ na sheˍ, hk'awꞈ mawˬ law na sheˍ awˬ ceˇ sheˍ paˍ a nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ dawˇ daꞈ sheˍ sheˍ paˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ sheˍ awˬ ceˇ sheˍ paˍ shuˍ ve ceh. Hk'e pa taw leh, Yoˇhanˬ yaꞈ k'aw chi teˇ maˇ laˇ ceh te htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw chehˇ g'a toˇ laˇ sheˍ. Awˬ lehˬ miˇ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'e te te htaˇ, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ mawˬ a lawˬ leh k'oˆ sheˍ mehˍ. Awˬ keh awˬ lehˬ miˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˇ nawˬ laˇ sheˍ, reject by his own people. A htoꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ, reject by his own people. Miˬ hk'aˇ chaw liˇ maˇ haꞈ yuˬ lawˬ sheˍ. Nawˬ chaw nawˬ ha sheˍ, nawˬ ceˇ nawˬ caˇ nawˬ ha sheˍ, miˬ chaw yaˇ, ngaˬ ceˇ ngaˬ caˇ ngaˬ sheˍ, nawˬ ceˇ nawˬ caˇ nawˬ paw nehˬ sheˍ, awˬ ceˇ teˇ hpaˍ te. Hk'e liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ la te htaˇ, reject by his own people. His own people a shu le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hk'aw awˬ ceˇ awˬ hk'aˇ k'o paw yaˇ. Hk'e ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ la te htaˇ, Baˍnaˍbaˆ hpehˇ ve chi hpaˇ awˬ dawˇ ve, g'uˇ ceˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, hk'e pa taw leh nyi shawˍ awˬ lawn law k'oˆ laˇ sheˍ, miˬ hk'aˇ chaw ceh maˇ liˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh. Lehˬ, Chiˇ mvuh 12 hk'aw 19 hiˍ maˇ hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. I am like a stranger to my relatives ceh, like a foreigner to my family. Hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi hk'e te awˬ lawn maˇ law chi hk'e k'oˆ a ve, ngaˬ ve chaw ceh maˇ liˇ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ a ceh, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw ceˇ awˬ hk'aw lo paw a ceh, shawˍ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh a htoꞈ te leh chi hk'e hpehˇ le g'oˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'awꞈ g'a sheˍ. Hk'a lo a yeˇ hawˍ sheˍ naˍ. Lehˬ, yawˇ ve chaw yawˇ ha maˇ haꞈ yuˬ a lawˬ, yawˇ a caˇ paˍ hpehꞈ sheˍ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 1:11 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ, He came to his own country, but his own people did not receive him. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ a la paw ceh, Yuˇdaꞈ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw paw ceh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ceh. Hk'e te yawˇ ve awˬ yanˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ enemy hpehꞈ leh hpehꞈ yuˬ dawˇ ve ve sheˍ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw leh awˬ lawn htaˇ lo pehˉ mehˉ lo chi hk'e teˇ paˉ awˇ leh 16 hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ haꞈ. Yaˇ nyi Yoˇhanˬ yawˇ ve liꞈ bawˬ sheˍ awˬ 85 to 95 hk'a tehꞈ ve sheˍ. Hk'e ve ca shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ pehˉ mehˉ mehˉ lehˬ, teˇ paˉ shehˉ law 26 hpaˇ lo awˬ hk'aˬ tehꞈ hk'e taw hpaˇ laˬ ve sheˍ. Yaˇ nyi suhˍ laˇ hawˍ a sheˍ mehˍ. Awˬ lawn maˇ lawˬ k'oˆ laˇ sheˍ leh, liꞈ hpu hk'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve chaw ceuˬ nyi ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ haꞈ against te sheˍ mehˍ leh k'oˆ leh, leh k'oˆ laˇ sheˍ. Yaˇ nyi suhˍ Yoˇhanˬ 1:11 hk'aw la pehˍ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ maˇ leh yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ lehˬ miˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suhˍ leh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw mehˍ heˇ a decision te leh, htaˇ ve htaˇ ve g'uˇ sheˍ leh, Baˍnaˍbaˆ hpehˇ ve g'uˇ sheˍ, criminal teˇ g'aˇ hpehˇ ve ceh, chaw daꞈ teˇ g'aˇ htaˇ ve ceh. Nyi chi awˬ lawn htaˇ lo a, Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ haꞈ against te tuˬ, yaˇ nyi Siˉmonˍ shiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ lawˬ leh, hk'e ve yaˇ nyi liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ sheˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ, prophecy teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ sheˍ haꞈ, teˇ maˇ peꞈ teˇ maˇ la biˇ sheˍ yaˇ nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve liꞈ hpu chi hk'aw ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, maˍ chehˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, te heˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ na yawˇ ve, yawˇ a lehˬ G'uiˬsha mehˆ hkawˇ g'a mawˬ tuˬ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve mehˍ. Awˬ kaꞈ tehꞈ lo ba haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ceh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ g'a hkanˍ piˇ yaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ. Hk'e te warning a nyi haꞈ te maˍ sheˍ, prophecy a nyi maˍ sheˍ teˇ hpaˍ. Laiˉ hkawehˇ kaꞈ hk'e taw lo k'oˆ maˍ piˇ sheˍ shawˍ pehˍ ve yoˬ. Hk'e te teˇ maˇ maˇ pehˍ yaw leh, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaˇ la ve chi teˇ maˇ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaˇ tuˬ yoˬ chi a, nawˬ ngaˬ awˬ ceuˬ a leh, nawˬ ve yaˇ k'awꞈ smooth te, nawˬ ve awˬ hk'oˆ g'awˇ teˇ hpaˍ shawˍ kaꞈ piˇ shawˍ kaꞈ liˇ leh tawˍ leh heˆ, kehˬ mawˬ law naˉ teˇ hpaˍ liˇ liˇ leh tawˍ leh heˆ ve k'oˆ gaˇ heˆ lawˬ ve, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ heˆ leh G'uiˬsha maˇ ha leh teˇ htawˇ teˇ ceuˬ nyi htawˇ neˇ ceuˬ leh chaw yaˇ yawˇ chaw yaˇ yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ k'awꞈ rough hpehꞈ ve mehˍ. Smooth maˇ cawˇ, nawˬ naˉ la tuˬ te leh shaˍ bawˇ ngaˇ ca la hk'aw hk'oˆ lo hkawˇ taˉ ve deuˆ lo a kaꞈ hk'oˆ te leh teˇ ceuˬ tawˇ tawˇ te leh lo ceˇ ve, g'a geh maˇ g'a naˍ, g'a geh maˇ g'a naˍ, chaw yaˇ nyi ma chehˇ tuˬ te yaˇ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaw ceˇ cawˇ ve, dawˇ sha leh maˇ cawˇ mehˍ. Nyi ma dawˇ htawˇ nawˬ dawˇ heˆ ve, sha te sha heˆ a kuˬ na ve heˆ ve, mental health problem hpehꞈ g'a sheˍ. Hk'e pa taw leh, yaˇ nyi liꞈ hpu hk'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ k'awꞈ k'ai heˆ htiˇ leh liˇ leh heˆ ve ceh, nawˬ ve yaˇ k'awꞈ a sha te heˆ htiˇ leh liˇ leh heˆ ve, awˬ hk'oˆ awˬ naˍ tawˇ kiˇ cha kiˇ, oˇ kiˇ yaw kiˇ teˇ hpaˍ taˇ cawˇ ve hk'e ceh. Hk'e k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu a nyi a shiˍ leh maˇ laˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ leh nyi hk'e te chehˇ ve, a nyi G'uiˬsha mehˆ hkawˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi Liꞈ hpu chi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ ciˍ yuˬ tawˇ yuˬ leh Liꞈ hpu a nyi a maˍ te chehˇ-oˬ leh, ponˬ laˬ htaiˇ laˬ hk'e hk'aw laiˬ paˇ hk'aw hk'aw lo uˉ laˬ sheˍ yaˇ nyi laˇ pehꞈ piˇ sheˍ law. Hk'e pa taw leh ngaˬ nyi ma pa leh a yeˇ yuˬ leh Liꞈ hpu a hk'aˬ ne ngaˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ lawˬ leh dawˇ leh a nyi chi ve a ngaˬ leh tawˇ geh henˇ yuˬ a le leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ pehꞈ sheˍ tiˉ maˇ leh a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve meh. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ sheˍ teˇ hkawˇ a nyi a htoꞈ a htoꞈ hpehꞈ chehˇ leh gaˇ ve laˇ tuˬ teˇ hkawˇ hk'aw lo ve nyi ma pa leh, hk'e tawˇ yaˇ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha k'oˍ kanˉ te teˇ maˬ le, chehˇ sha miˬ sha chi awˬ yanˇ hk'aw lo ve nawˬ ngaˬ coˇ caˇ leh hpoˆ te cawˇ sheˍ meh. Lehˬ kehˬ le a nyi ngaˬ te ka keˬ te g'a cawˇ yaw ce nawˬ te te maˇ sheˍ awˬ ceuˬ taˇ te lehˬ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ nawˬ te g'a sheˍ te maˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. Chaw yaˇ sheˍ shiˍ chehˇ teˇ maˇ shiˍ g'uˇ chi g'a sheˍ yaˇ, te g'a sheˍ te maˇ oˇ sheˍ g'a sheˍ yaˇ. Chi awˬ nawˬ k'oˆ e nawˬ piˇ sheˍ meh. Hk'e le G'uiˬsha awˬ shiˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw leh, a ngaˬ yaˇ maˇ heˆ ngaˬ cuˇ nyi hk'e taw piˇ a sheˍ maˇ te te sheˍ leh dawˇ shehˇ la meh leh, hk'e pa taw leh a nyi 2021 hk'aw lo a htoꞈ hpehˇ laˬ ha yaˇ gaˇ ve, 22 hk'aw lo kaꞈ nyi ma pa leh, hteˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ to, liˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ to lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˇ ve lehˬ, maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve shaˉ te shaˉ pa ha teˇ nyi a geh nyi a cawˬ shehˍ leh laˇ geh shehˍ leh cawˬ awˬ leh laˇ geh law meh. Hk'e ve awˬ lawn teˇ maˬ lo a nyi kehˬ hk'ai leh, awˬ ceuˬ ngaˬ lehˬ liˇ leh hpeꞈ leh teˇ hk'ai ve G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, ha leh sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˬ chi hk'e taw taˍ haˉ shaˍ leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ na yuˬ leh, a nyi tawˇ geh nyi chi a shaꞈ teꞈ heˆ meh, a shaꞈ henˇ k'ai heˆ meh. Ngaˬ awˬ liˇ awˬ yanˇ nyi hk'e te g'a te le, G'uiˬsha hk'a sha chehˇ yaˇ. Yawˇ ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ pehˬ laˬ na ngaˬ maˇ shiˍ leh, hk'e le teˇ nyi k'o teˇ nyi hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te k'ai te htaˇ, yawˇ miˬguiˬ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ chi hkawˇ chehˇ tuˬ a nyi maˇ shiˍ. Hk'e nawˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ naˉ teh tuˬ a nyi maˇ shiˍ. Hk'e le a nyi shiˍ shiˍ awˬ G'uiˬsha geh a kuˬ piˇ leh awˬ leh miˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ chi teˇ maˬ yiˬ chehˇ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e bon lawˬ shaˍ leh bon lawˬ laˬ leh a nyi liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ la hpehˇ k'ai le. Ha pehˇ kaˇ pa yaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve paw rawˇ hpehꞈ tcuh yaˇ ceh yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ lo teˇ hkeh piˇ teˇ hkeh nawˬ k'oˆ maˇ laˬ sheˍ haꞈ. Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ piˇ teˇ maˬ laˇ pehˇ leh laˇ piˇ sheˍ haꞈ. Ngaˬ hui g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw tawˇ ngaˬ te yanˇ htaˇ, oˇ pehˉ mvuhˇ mehˉ lo G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ sheˍ. Yaˇ nyi chi hkeh laˇ piˇ sheˍ lawˬ. Awˬ ceuˬ ngaˬ leh hk'a cawˇ leh hpehˇ g'a sheˍ lawˬ. Ngaˬ hui g'a shiˍ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ heˆ ve nawˬ uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui teˇ nyi teˇ cuˇ mvuhˇ liˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui hk'aw tawˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ heˆ htaˇ dawˇ sha ha leh sheˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ a k'oˍ chiˇ nawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, g'a kaˇ leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi haꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw tawˇ keˬ laˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ le a, nawˬ uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ha chehˇ leh ga sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ. Amen. Okay, thank you.